Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor hédmot goródde báiyain zedún asó beggúnolla buli óro. Hár fañs ottó októr mazé dua gorí, hár ek októr mazé dua gorí. Allah ye onorár háyat daraz gorí douk. Koumor hédmot gorí gorí mout nosib gorók. Allattú fottí magi. Onorá zedún hotá tire hoóra, ér bútore ekkán mui baiththá gorí mocuwara dóu. Ki buli hoilé, Rohingya koumor dóilla ettefak ek lombor toribó. Rohingya koum duniyair mazé ettefak hoilé Rohingya koum ek lombor toribó. Rohingya koum nattefak zin niki hoór, ín manúic golot manúic. Aijja ettefak noóito buli Rohingya koumoré gulam banai félai di, héndilla koumor bútottún aijja mujahid uçí no faitto. Imandaror bútore lombor 1 imandar. Mor bazi ókkol. Imandaror bútore lombor 1 imandar. Tóile cóitane waswasa diyóre kessú manúic koumor hélaf gorédde ri. Te zin hélaf gorér, ín hótom ói zaibói. Ín ar tu lager kiyá? Decór mazé dán asé duwa, dánor mazé faizan. Faizan mesal ke tor uore. Faizanor bútore ettó tó honó sóra nai liya. Ín honó ki honó ruiye diye no kessú no. Toi híinor honó kodor asé? Sai fasai. Faizan zetún fagibó, hétún ma haçi felibó. Uin mogoré sóra na giyók goi, sóra niyere dók goi, dhoóñr sóra. Híballa buli honó faizan na haçibar thaimor mazé honó, híbaré honó, híballa buli honó entezar goré né? Entezar no goré. Hé hotalla báiyain, onorá añára Rohingya báiyain de, onorá mone mone buzór falla. Ofozic gorér, koumolla ofozic gorér, nattafaki, falana dosana, híkka buzór falla. Zodi héndilla buzór dóliyo, onor imanor bútore de asé, ki asé, komzuri asé. Beci ettefak, alhamdulillah. Tóile añárattún ehón ofozic gorédde manúiccúnoré basa foribó. Ziíne ofozic gorér, koumor hélaf gorér, dinor hélaf gorér, ínoré cuni cuni basi lo. Toi basi loi baade onorattún héçe bútottún notija neelibó. Híin manúic ki maincór fuain? Hána ki di háiyore zonom diyé de maincór fuain? Ki ki goijjé de maincór fuain? Ín beggún notija ókkol ín báir óibo. Hé hotalla báiyain, onorá ziín hóraf asó, hóraf asó, hóraf ór, onorá toba gorí aiyó. Baiththá thaimor mazé toba gorí aiyó, lamba thaim nái. Etodin 8-9 bosór dilam toba goríbolla. Baiththá thaimor mazé toba gorí aiyó. Toba goríyoró koumor bútore gólou bái, koumor mojlisot gólou bái, koumor mocuwarat gólou bái. Dusára lombor mazé, yiántun añárar doktor mastor Cózauddin sáb, Sadakuddin sáb koi añí, Nurun Ala Nur. Gom ógoi, hóraf ógoi. Onor zubanottún beci bála bála alfaz ókkol neele. Ebbe foila loti añí onor hotáre dase añí giya goittám, dirasa goittám. Toi hotá óilde ki buli hoilé, koum ibá, alhamdulillah, beci beci gom óibo. Ar añárar koume activist ókkol no mane, elómdar ókkol no mane, en hoódde yián mazé ekkán añí hotá hoitó sai. Tuñí Japani mecin uggúa banaiyó. Héçe Sina killip zodi golai dódde óile, Sina not zodi golai dódde óile, híba hom thóribo, hoddin ene solibo de. Baade hoddé beiman ói zaibói. Baade hoddé hóraf ói zaibói. Hétolla Japani mecin zibá niki imani mecin asé, héçe imandar manúic ókkol ziín asé, híinoré ettefak gorá foredde, híinoré juçe gorá foredde. Híinoré hono onoráttu añáráttu juçe gorá noforibó. Ziín imandar ókkol asé, híin húd bohút juçi zaibói goi. Ziín kesalwá asé, kesalwá, kesalwá boni giyé goi, híinoré ar uggwá luwa, ende aádi luwa banai nofaribá. Kesalwá boni zaibói goi. Ítararé hóraf goilleyó, mailleyó, dóilleyó, taráre oinno mikká loi zai nofaribá. Tóile ehón lidar midar nomane hoódde, e híanolla buli nomane dó. Japani mecinor maze cina not zodi golai dódde óile, tuáñrar yar, 75 bosór foijjonto zulum goijjé de manúic, manúic híinor duara koumoré zulum gorí faijjé de. Ar Mok Borma ókkole añáre zulum gorí farer. Hítara koum ar dórmo alok, beggún alok. Añárar dórmo añárar alok. Te añárar kiyólla zulum gorí farer? Tuñí sára, añí sára añáráre honikka zulum gorí faribó? Tar bát tarár bát tará hák, mor bát mor hábar, mor bát mor hár. Din nai kessú nai, goru moic. Te añárar héçe, añárattú kiyólla héçe zaiyóre tarár loi dhulai gorí, tabbi gorí gorí, besa kina óiyóre koumoré zulum gorá forer. Koumoré zulum hone goijjó? Añárar zedún elómdar ókkol asé, tabbe de ziín niki bar murkor lidaror nam asé, íine goijjé zulum. Tará to goráiye. Ítara, ítarare mocuwara di diyóre, bála de bura. Ítarattú honó demak híin nái. Ítarattú bana hásot ígan asé de. Koumi hásot ígan asé de. Kibáfe ítarare decóttu nelai diyum, koumi onno diyum, gulam banaiyum, ziín táke híinoré íin asé de. Híinor mazé Rohingyar dalal ókkol ziín niki ricwotkur, focwotkur, besa kina gorí ziín asé, híine miliyóre, hítarar loiyóre, sáñt diyóre, íin goijjé de etir din. Yá matar din, ekka ekka matar din, tarár hoódde añáre mati ekkán gorí, añáre ekka koumor soport gorók. Koumor soport zodi goródde óile, añáre héçe hélai nisi bai, añáre íin bi. Te taráttu ejazot loi goródde. Te hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, iínoré cúri di felone, ziín lidar bonibó, híinoré mailleyó, háilleyó, hélaf honodin nogoríbou ítara. One zendilla niki añárar Sujauddin sáb, Sadakuddin sábore hoóidde. One zendilla niki yá duniyair muúntu de asé Rohingya koumor history re boyan goríbolla, zanai dibolla, duniyair mazé agagura nillo, hár hár decór mazé doura gorór, e héndilla húd bohúd doura goríbou. Ziín koumolla ham goré híine húd bohúd doura goríbou. Híin húd bohúd Allah wala báiyain ziín niki asé, eé? Híin óile tará eéte óibo, eéte óile tarár ham tará goríbo. Híin honodin zahér nogoríbo. Hétolla onorá koumolla ham goródde óile, ziín elómdar hoil, onorá zeddúr faro héddúr goró, ziyán goró híyan sóbor rakíba, ar noóile onorá basi nofaribá. Ki goródde, ki nogoródde yían. Toi kiyár fore ar ekkán hotá. Zedún guruf bát asé yá, 112 wán hoó guruf asé, walla mui 90 mazé goillilum. Gola ail more mui goillum de no. Mui hono hazor manúic no. Uggwá koum hísafe, Rohingya koum hísafe more gola idire ador muhabbot gorí. Te 112 wán hoó guruf asé, asé buli hoór original guruf. Onorá guruf híinor admin ókkol loi, híinor admin ókkol ziín niki asé, mani beggún no. Admin ókkol ziín niki asé, híinore ekkán zagar mazé add goró. Tuáñra iín guruf kiyólla baindó de? Ki hazolla baindó de? Taráttu yián sual gorá zaibo. Baki de asé discussion ókkol fore gorá zaibo. Héndilla gorí aró honó uggwá báiye zodi, imandar báiye zodi gorí faródde óile, koumolla faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.